posachedwa vatu basirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 21 January 2025 paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wanthu osauka komanso president wa bungwe lake limene lotchedwa Malawi First ndi iyeyu ndi activist wa mdziko lino akuti sakondera kuti ine ndikondere chipani ichi kapena chipani ichi iye amangong'amba kung'alula zimene iyeyo akuona kuti zikufunika kusintha ndipo lero lino pa 21 January 2025 activist Bon Kalindo the DC wabweranso motere takhalani pompo ndipo tamvetserani zimene wayankhula Bon Kalindo. The DC ngati alipo ma activist ena m'Malawi muno amene mwina amalephera kugwira ntchito yawo chifukwa chopanda mantha, safuna kunena chilungamocho koma amachizembaisa komanso kumagwirana ntchito nthawi zina mumafuna kumazembera ndi kumakondera boma. Ine si mmodzi mwa iwo. Ine ndimanena chilungamo ndipo ndizapitiriza kunena chilungamocho olopata bwera mfuti zochokera ku ame, kuchokera ku polisi, kuchokera ku MCP, makadeti, kundiroza mfuti zimene zaphwekazi zimene angogawanazi. Ine silingapange mantha chifukwa chilungamo chake ndichonena kuti kumalawi kunoko anthu amatipusisa kwambiri. Anthu amene muli m'maudindo mmaona ngati amalawi ndife makape, mmaona ngati ife sitinapite ku sukulu, mmaona ngati amalawi samaganiza. Choncho kuli bwino mwina kuphedwa ndi mfuti, kupeza mavuto chifukwa chonena chilungamo, kusiyana ndi kumawauza anthu kunena kuti ndiwe activist, ndiwe omenyera ufulu muziko lakonso la democracy. Olo usali activist koma munthu usunga maime ndi kumaona zopusa zikuchitika ndi kumangoziyang'anira. Ine sindili choncho. Sindili choncho ndipo siningapange zimenezo. Choncho ndikulonjezeni amalawi kunena kuti come rain or sunshine, pa mavuto pa mtendere ndizayima pa chilungamo. Chifukwa ine ndinanena kale kunena kuti allegiance yanga yonse ili kwa munthu wa ku Malawi amene akuvutika tikunena pano mavuto osiyana adala owapanga kuachita create wandale kuti anthu azivutika Malawi muno akamawapempha azioneka ngati ni milungu. Ndi uchisiru weni kumatenga anthu ngati zisiru kapena kumatitenga ifeyo ya Malawi ngati sitimaganiza chifukwa chokuti iweyo uli pa mpando, uli ndi udindo umene unapasidwa soma madiru. Ine zimenezo sinimapanga. Choncho maplani amene mwakonza kuti mufuna munimangeni, that is a welcome development. And I'm even itching, waiting for it. I can't wait. I am waiting for you to come and arrest me, and that's what ineso ndikufuna chifukwa ndimakondwera kwambiri anthu amene ali ndi mfuti akamabwera kwa ine kumandimanga chifukwa munthu amene sunenedwa ndiye kuti iwe unafa. Mtengo umene umaponyedwa miyala ndi mtengo umene uli ndi zipaso. Ndiye muzakampeza munthu akutenga miyala ndi kumaponya mtengo wa mbawa umene mulibe mochipaso, ndiye kuti mutu wacho sumayenda bwino. Choncho maplani amene mukuganiza kunena kuti mufuna muachite kumakapita ku khoti kuti mukatenge ka warrant of arrest, koma chonde thamanganakoni chifukwa ine I am waiting patiently kuti ndimangidwe chifukwa choyima pa chilungamo. Ikakhala nkhani imene ndiye siningachokepo. Ndi uchisiru weni kumanyamuka mu ziko lino, ziko losauka, ziko limene limangopempha china chilichonse, ziko limene ngakhale mafuta filling station wonse mulibemo. Mafuta a 1 week anabwera aja mukayimbirira nthungululu nampita mma TV aja.
mafuta oseaja anatha, mwagawana mwabaiba ndalama ziko lomvesa chisoni. Ndelero wina ndikumanena kuti ndikufuna ndipite ku California ndikapepese anthu onse amene agweredwa kumeneko ndi moto. Kutitenga ife kusaganiza, kutitenga ife uchisiru kapena chane. Ku California kwa yakamoto more than 9,000 hectares. Ndipo akumene koko kwafa anthu okwanira 10, komanso anthu ambiri thousands akuvutika, anathawanso m'manyumba mwawo mwali kwina kwake, even kumanyumba kwawo kusanabwerere kuti akachite assess katundu. Ndiye wina wacheza atenge ati akunyamuka kupita ku America, ku California, kumene sungakhale president wa dzikolo amene walumbirisidwa Zulu sanapange trip yopita kumeneko. Ngakhale ma president amu Afrikatu olemera sanapangepo chisankho, osanena chilungamo bwa. Muziauza anthu kunena kuti ndinali ni nyumba zanga pa zaka zimene ndakhala ne president, ndili ni nyumba zanga ndezapsa nyumbazo, ndiye ndifuna ndikaone anthu osakhala kumapusisa amalawi kuti akunyamuka president wa dziko lino chakwera kuti akachite akapepese anthu amene anachitidwa affected ni moto ku California. Wakulu mamafia ndi anthu opsa kwambiri. Tikamanena kuti dziko lino likulamulidwa ndi mamafia, muzikhulupirira. Kuteroko anthu ena amaona ngati tikamanena kuti dziko lino likulamulidwa ndi mamafia ndi kuti anthu tikuwada, koma zisanzo ndi zimene zizi. Munthu wosauka ndiye ndikumapita kutenga ndalama zako zonse za nyumba. Munthu uli ndi kagolosale ndiye utenge ndalama zako uzikapereka katundu kapena uzikapepesa maliro kwa anthu olemera, ndiye kuti mutu wako sukuyenda bwino. So mukamakhala m'maudindomu muziziwa kunena kuti zonse zimene mukupanga amalawi akuona. M'malawi munomo muli mavuto. Tapita ni ma department osiyana mukapeza kuti ngakhale ORT kulibeko. Takhala tikumanena kuti funding tayipitiseni ku Ministry of Education, koma funding chayimangobwera pa pepala, ndalamazo kulibe. Tapita ni muzipatala mukaone mene akuvutikira ma health workers, maka amene amagwira ntchito zosiyana ngati ma HSA, anthu okolopa, ena ndi ena. Mabwana olokuti akonzere ka trip kongopita tu ku training, kuti akangopeza ko allowance amangopita okha. Mamatroni kupita mmwambamo, ena walibe ntchito. Zipatala zasandukano sipano malo ozunzirana, mmene akuzunzikira anthu chimozimozinso mma prison. Tikamanena kuti mma prison mu anthu akuzunzika kwambiri, ndiye muzinena kuti ife tikulimbana ndi security ya dziko. Chilungamo chache nchonena kuti kuzomba uko anamanga sero imene ilibe mawindo, anthu akulephera kupuma, anthu akungokomoka ndikumamwalira. So kaironso zakudyanso kulibe. Ndiye tikamanena zimenezi kunena kuti tapita ndikuzomba prison mukaone mene anthu akumwalirira, mukaone anthu mene akuvutikira, zakudya kulibe. Ngakhale olopompa pa maula apa anthu akuzunzika pamene popo. Akati siku limene akufuna aje, ndiye kuti aujeniwo akaidiwo achite kumayimba nyimbo kunena kuti boma ndilo mwero, voterani chakwera. Ndiye ena kumene kwaimbe foni kunena kuti bwana kunoto akaidi akunena kuti boma ndilo mwero. Akunena choncho ite tikapase zakudya. Anthu omvesa chisoni kwambiri. Anthu omvesa chisoni kwambiri amene akupanga zinthu ngati sakuziwa chimene akuchita, zosokonekera zokha. Pakali panopa tikunena panopa maboma ngati Ntchisi, Dowa, Mchinji ndikumene kwaphwekatu za mamega farm. Akungopita kukamukhutulira munthu matumba 5,000 afetereza, 3,000 afetereza. Basi ndikubwera mazulo ndi matraki ndikugawanapo. Wosalayo munthu jandikumagulisa. Kodi ziliko.
As we talk now, tapita ni kuzomba Central Hospital. Mukaone zimene zikuchitika kumene koko. Wamkulu wa kumene koko wa kuzomba Central Hospital anapangidwa transfer ya promotion yopita kunzuzu. Komatu pakana lero to adokota oto adakali konko chifukwa cha nkhani za corruption kuba. As we talk now, the whole hospital Zomba Central Hospital ili ni magali moto 6 ngatasali 7. Koma magali moto sewa ali grounded akuendera mabatire awiri ya magali moto. Kuti yende gali moto nde kuti apite nawo mwampungamu akachaje battery lokuta itatu akulephera kuti atenge ndalama kuti akagule mabattery tu yeni mabattery. Nkhani za corruption kuchokera kumwamba kwa president kuzasika pansi anthu atengerano nawonso anthu ayamba kuba nangasiyama nakuti mwana mbu makembu. Ndi anthu aona mene akuchitira president kuti this president is not serious in terms of issues of corruption. Ndi nawonso anthu akungosatira. Zomba Hospital ili ndi paying ward section ya paying kumene zakazi ukasatira madokotala amene analipo mbuyomu amati chaka chikamata ndiye kuti aliyense anali akumpasa ndalama ngati bu December lamucha 75 pakana kilina 75,000 pakana kilina amalandira nawo. Lero limupite kuzomba kumukapeza kuti palibe amene akulandira ndalama. Chipatalacho chikugwira ntchito ndipo anachienjezeranso chikugwira ntchito yotamandika. Kuchipatala cha Zomba kuli uchisiru umene ukuchitika nyasi kaya chitakupangana kuti ukuku ku prison kwa zizuza anthu ifesefe tizizuza anthu ena uku. Ndiziko tulombesa chisonetu. Ndipo munati mufufuze ndichanda kuuza kuti tapita ane mukafuse our World Vision kodi mmizimu anthu akuzunzika bwanji. Kubwereza boma iliri ndi uchisiru weni kubwereza boma ili. Ndichifukwa chetu kukupemphani inu a opposition kuti tagwirizanani anthu inu mugwirire ntchito limozi muyendere limozi koma ifeyo kuno ku Malawi ndi ziko lotembereredwa aliyense amapanga zache. Opposition chipani china chichonse chikupanga zache. Palibepo mtima ogwirizana ndicho linga kuti muombole ziko muaombole a Malawi amene akulira siku ndi siku. Koma indithu tiyathokoza leader of opposition for the first time mwalemba kalata yalembera amakra kuti asiye kugula machini amene akufuna atazitepera anthu za miseche. Mmene muliri Malawi munomo mavuto mene aliri ndigwirizane ndi inu a leader of opposition a George Chaponda. It's not time muso kumakagula ati machini zopanda ntchito ngatizo. So tikupempheni niyo a opposition machine amene wakapitirira ofunika mademo. Ndipo sipaja munanena kuti mmadikira kukhoti kuti agamule kuti kodi anabero apitirire kapena ayi. Kodi nkhani imene ija ili pati. Ija mademo awana analephereka ndi awazi kwa njewa. Pakana lero nkhani ija inanguti ati ikupita ku khoti kapena mwina munapangana kuseri kuti nkhani ija mungoisiya. Ifetu a Malawi tikudikirira betu. Bon Kalindo, the DC, mwana upya kwambiri, the most deadly child from Jeza village, T.A. Mabuka, box 76, Molanje, Malawi, Southern Africa. Unalokuyankula kwa Bon Kalindo lero lino pa 21 January 2025. Tachita ni komenti timve kuti kodi maganizo anu ndi a Bon Kalindo akusiyana kapena kuti akufanana.